Mariposa se dice panambi. Pez se dice pira. Paloma se dice pykasu. Gallina se dice ryguasu. Hormiga se dice tahýi. Conejo se dice tapiti. Iguana se dice teju guasu. Langosta se dice tuku. Vaca se dice vaka. Pato se dice ype. Ype.